Tam sim no yog lub sij hawm zoo rau peb yuav tsev dua. Rau thaum lub sij hawm huab cua tab tom pib sov tuaj no, tus paj los kuj nqis lawm ntau. Yog koj xav yuav tsev los yog refinance koj lub nqi tsev, Kav Tswj Fwm Thoj muaj ntau tshaj 11 lub xyoos experience thiab pab ntau ntau tsev neeg nqis nyiaj yuav tsev los lawm. Affordable Mortgage Shop muaj ntau tshaj 10 lub npeej uas lawv ua hauj lwm nrog. Yog koj xav tau kev pab nrog rau qhov nyiaj pab yuav tsev, los yog koj tsis muaj ntaub ntawv ua hauj lwm es koj muaj nyiaj ntsuab xwb, lossis tseem pab tshem tawm tau ib tug cosigner, Affordable Mortgage Shop yuav txo cov kev qiv nyiaj zoo tshaj rau koj. Txawm hais tias koj tab tom yuav yuav koj thawj thawj lub tsev, txhob ua siab deb hu rau Kav Tswj Fwm Thoj ntawm xov tooj 763-273-7567. Affordable Mortgage Shop muaj license nyob rau hauv lub xeev Minnesota, Wisconsin, thiab Michigan. Kuv yog Maiv Xoo Vaj. Kuv yog ib tug ntxhais los yog ib tug niam tsev muaj vaj muaj tsev nyob rau lub xeev Minnesota. Tam sim no yog lub zoo caij nyoog rov qab yuav vaj yuav tsev lawm. Peb muaj ntau pob nyiaj los pab koj yuav tsev thiab daus tsev, thiab tseem muaj cov tsev ntau nyob rau hauv market no lawm thiab. Yog hais tias koj muaj lus nug los yog hais tias koj xav tuaj check koj qhov credit los yog ua pre-approve, txhob ua siab deb, hu xov tooj rau kuv ntawm 651-301-7440. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv yog niam Ntsuab Teem Yaj los yog Maiv Vaj. Hnub no kuv los tham ib zaj neej neeg ntawm no uas yog xa tuaj ntawm ib tug niam tsev tuaj. Es nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg nej sawv daws siab ntev koom nrog kuv. Xws li zaj neej neeg ntawm no, nws hais tias, kuv xav muab kuv lub neej los share rau nej hais tias nej pom li cas thiab puas tshwm sim rau nej. Kuv yog ib tug ntxhais kawm ntawv nyob rau hauv lub tsev kawm ntawv los yog lub University of Phoenix. Yog li ntawd kuv kuj kawm kuv daim bachelor nyob rau xyoo uas 2006. Xyoo 2006 kuv kuj kawm tag ces kuv kuj los mus ua hauj lwm ces kuv kuj los ntsib kuv tus hluas nraug. Kuv tus hluas nraug ntawm no nws yog ib tug Meskas. Ces lub sij hawm ntawd kuv niam thiab kuv txiv txwv txwv tsis pub kuv tham thiab. Ces kuv muaj muaj kev nyuaj siab ces thaum kuv los paub nws ces kuv phuaj tseem nyiag kev nrog nws. Ces wb sib tham tau ib lub xyoos los txwv nkaus 2007 ces kuv thiaj txiav txim siab coj nws los cuag kuv niam thiab kuv txiv. Ces kuv txiv yeej hais tias yog kuv tham nws xwb ces kom txhob coj nws los cuag kuv txiv, tab sis lawv mas lawv tsis yog ib tsev neeg phem, lawv yog ib tsev neeg zoo zoo. Lawv yog ib tsev neeg ua liaj ua teb noj muag xwb, lawv niam lawv txiv lawv pog lawv yawg muaj cov av txog ntawm 200-300 acre. Es lawv lub neej ces lawv ua no ua luam nyuj xws li hais tias yug tsheej roob tsheej hav nyuj. Ces nws coj kuv mus saib uas nws lawv tsev neeg ces kuv xav tias, o, sim neej no los ua ib lub niag neej nyob hav zoov li no yuav ua cas. Ces no kuv pais ntsib nws txiv tus no partner no, nws txiv nkawd ua ib daim farm xa cov nyuj rau company no. Ces nws txiv hais no rau kuv na, koj twb kawm ntawv tag li koj ces koj kuj ua los ua wb tus accounting, tuav ntaub ntawv rau wb no na. Ces kuv kuj xav tias yog hais tias muaj li ntawd los lam ua, txawm tau nyiaj tsawg zog los lam ua rau qhov tias tsis laib tsav tsheb mus na. Ces kuv thiaj coj nws los ntsib kuv niam thiab kuv txiv ces kuv txiv cem wb ces nws txawm tawm mus rau nraum zoov ces nws quaj quaj ces kuv hais rau nws tias ua cas ces nws tias koj tsev neeg twb tsis nyiam kuv no, koj xav tias koj puas nrog kuv mus, yog koj nrog kuv mus ces wb mus. Ces kuv txawm tso dag rau nws tias yog kuv tias kuv tsis mus ne, yog koj tsis mus ces nyob ntawm koj xwb os, tab sis kuv thov koj mas los es koj nrog kuv mus. Ces kuv txawm luag luag ces kuv txawm hais rau nws tias mus, wb rov qab mus, wb rov qab mus es wb mus hais kuv txiv seb kuv txiv hais li cas tso kuv mam nrog koj hais. Ces wb mus txog ces kuv txiv cia li offer qhov no na, Yog koj yuav tus Meskas no ces kuv tias koj tuag lawm xwb. Nkim kuv lub sij hawm es koj niam wb no xa koj mus kawm ntawv, wb mus nrhiav chaw rau koj nyob. Tu siab tshaj plaws. Es kuv hais no rau koj xwb mas, yog koj tsis mloog lus no ces nyob ntawm koj na, tab sis kuv tsuas hais kiag rau koj tias yog koj yuav yawm Meskas no ces kuv tsuas suav tias koj tuag lawm xwb no. Koj tuag lawm xwb es no uas nqa 10 txhiab tuaj them rau kuv no ces kuv txawm txhais qhov lus ntawd tag rau kuv tus hluas nraug ces nws txawm hais no, ok, ua ntawd mas 10 txhiab kuv mam sau daim tshaj rau koj. Ces nws txawm tawm mus rau nraum tsheb, nws nqa nws phau tshaj ces nws txawm los hu rau nws txiv hais tias nws tus hluas nkauj lawv niam thiab txiv yuav 10 txhiab raws li lawv txoj kab li kev cai. Es no nws yuav sau ib daim tshaj, nws muaj npe nyob phau tshaj thiab nws sau ib daim tshaj es yog nws txiv pom ib daim tshaj tuaj 10 txhiab ces nws sau rau nws no tus hluas nkauj ntawd txiv es nws coj nws tus hluas nkauj los nrog nws nyob no no. Ces nws txiv txawm ok rau nws thiab ces nws txawm nqa phau tshaj los txog ces nws hais tias ok, koj lub npe hu li cas? Ces nws txawm muab sau npe tag, sau daim tshaj rau tag ces nws thiab kuv wb txawm los pw rau tim hauv txhia ces hmo ntawd ces kuv txiv yeej hais rau kuv tias kuv xav tias koj tuag lawm. Kuv xav tias kuv yug tau kuv cov me nyuam yog xya leej tab sis tus thib xya tuag lawm, tsis mus. Ces nws txawm coj kuv ces kuv quaj quaj ces kuv niam yeej hais rau kuv tias me nai, koj twb paub tias koj txiv tawv tawv es koj mus tham tej niag Meskas no ces kawg lub neej zoo li no xwb es koj txhob tu siab mog. Ces kuv txawm los, kuv los ces kuv quaj quaj ces kuv txawm los txog no lub tsheb ces kuv quaj quaj ces nws hais rau kuv tias txhob quaj. Kuv tsis paub tias cas koj niam thiab koj txiv lawv yuav mus ua npaum no rau koj, kuv xav tias kev sib yuav xwb txhob npaum no rau koj. Tab sis kav liam mas lawv yuav daim tshaj 10 txhiab, kuv twb muab 10 txhiab rau lawv lawm ces hopefully tias lawv tsis hu police raws wb los no ces kuv tias mus no ces wb txawm los ces wb los pw rau tim hauv txhia ces ib pliag ces police txawm los khawb qhov rooj no. Ces yog kuv txiv cuv tau nws lub paib tsheb, ces kuv txiv kom uas police nrhiav kuv, lawv nyiag kuv, ib tug Meskas dawb nyiag kuv no ces thiaj los hu rau kuv ces kuv thiaj li no teb, no qhib qhov rooj ces police hais rau kuv tias no koj niam koj txiv hais tias neeg nyiag koj lawm no lawm. Ces kuv tias o no tsis muaj li ntawd, nej txhob nyuaj siab. Kuv tsis muaj li ntawd, kuv tseem nyob ntawm no es tus no yog kuv tus hluas nraug xwb es wb yeej yuav sib yuav, nej txhob txhawj. Ces police rov lawm thiab, police rov lawm ces police no mus lawm ces wb txawm pw ces tag kis sawv ntxov ces thaum ntawd mas peb cov cell phone mas tseem tab tom no them 1 nas this no mas yog 25 xees no yog koj over lawv qhov limit no ces nws txawm hais rau kuv hais tias o, es no uas mus tso, hnub no tso wb mus tso uas koj thiab kuv wb na, wb mus ces wb ncaj qha mus kom txog tsev ces wb mus ua wb lub tshoob Meskas ne. Kuv tias ua li los ua ces wb txawm npaj mus ces kuv niam txawm hu kiag tuaj na. Kuv niam txawm hu tuaj rau kuv hais tias me nai, es koj ua ib siab mus yuav niag Meskas ntawm koj los? Ces kuv hais rau kuv niam hais tias kuv niam, kuv twb yeej hais koj hais tias kuv twb tham nws ntev ntev lawm es kuv yuav nws no ne. Me ntxhais, koj mus nrog lawv nyob deb tag npaum no yuav ua cas? Es koj tus hluas nraug es txiav txim siab nrog koj mus nws niam nws txiv lub zos los? Kuv tias yog, wb ob leeg mus lawm. Ces kuv txawm mus ces wb mus ces wb mus txog rau lawv lub tsev zos ces nws niam thiab nws txiv nkawd npaj tau ib nyuag qho me me, kuj tsis loj, peb mus ua tau ib lub lab noj mov me me. Ces peb mus ua tag ces ua cas nws txiv txawm hais no rau nws na, koj yuav muaj poj niam lawm, koj muaj koj lub neej lawm tiag. Ces tag kis ces kuv yuav teem sij hawm es no peb mus ua ib co ntaub ntawv ces nws hais tias ntaub ntawv dab tsi? Koj ob tug tij laug nkawd los nkawd laus lawm, koj yuav poj niam lawm thiab. Ces kuv los laus lawm, kuv qhov av ntawm kuv tus partner thiab kuv wb yug cov nyuj na. Ces tus partner ntawd tuaj xauj rau ntawm kuv, tuaj xauj ntawm kuv ces ib lub hlis no ces yog tias kuv muab xauj li 10 txhiab na, ces nws them li 5 txhiab, 5 txhiab kuv ces nws yog tus provide cov nyuj tuaj lawm ces wb yug li ntawd ces kuv hais rau koj kuv yuav muab qhov sia ntawm no rau koj. Es qhov av ces yog hnub twg muag ces kuv yuav muab faib rau nej, kuv twb muab tso rau daim vau tas lawm no ces nws peb txawm mus xi ntaub ntawv tom court tag ces kuv tus txiv txawm hais rau kuv tias kuv tsis xav nrog kuv niam nkawd nyob, kuv tsis xav nrog kuv niam nkawd nyob es no wb mus yuav lub tsev wb nyob. Ces thaum ntawd ces kuv tias kuv nyuam qhuav tso kuv txoj hauj lwm tseg wb pab yuav puas laib mas tias Wb mam li kom kuv txiv ua es owner finance rau wb xwb mas kuv txiv muaj nyiaj ntau os. Ces nws txawm los hais nws txiv ces nws txiv tias neb yuav tsev pes tsawg. Ces nws tias cia nws saib tso no ces nws txawm pheej saib tsev saib saib ces txawm mus saib tau ib lub tsev muaj 13 acre a, nrog rau ib lub nyuag tsev kuj tsis tshiab tshiab lawm kuj qub lawm tab sis nyob hav zoov xwb, yeej muaj ib co tsev nyob tom hauv ntej no sib khav ntag tab sis wb lub ces yeej lub kawg nkaus pem ces kuv thiaj mus ces nws thiaj tias nws nyiam na, kuv tias cas koj ho nyiam lub tsev no na, nws tias nws very private na, koj paub na kuv yeej ib txwm loj hlob li no. Thaum kuv kawm college tag na kuv lam tuaj mus ua kuv txoj hauj lwm xwb kuv yeej nco lub teb chaws no heev hos. Ces kuv tsis nyiam, kuv tsis nyiam na ces nws txawm tias koj tsis nyiam no ces wb mam mus nrhiav lwm lub tso, lwm hnub tso yog muaj nyiaj ces kuv mam tuaj yuav no rau wb ua vacation home. Ces kuv luag luag nws kuv tias qhov no ntawm tsev twb tsis deb koj tuaj vacation home dab tsi. Ces nws tias yog no ces muab yuav kiag no na. Ces nws txawm muab yuav tau, nws muab yuav tau ces nws txiv muab yuav ces yog 110 txhiab xwb. Ces nws txiv txawm muab yuav tau rau nws os ces nws mam li them nws txiv. Ces yog hais tias nws them tsis tau ces lwm hnub cov sia ntawm daim av ntawm es cov nyuj ntau ntawd ces yuav muab rau cov tod lawm xwb no, tsis muab rau nws lawm no ces nws tias ua li. Ces kuv tsis xav nyob kiag li no ces tsaus ntuj zus ces nws txiv pheej nqa cov niag ntaub ntawv na tuaj rau kuv kom kuv ua cov ntaub ntawv cov paperwork rau cov nyuj tawm. Ces tej hmo ces nws txiv hu kuv tias koj los nram no koj los nqa kuv laj laj tuaj lawm ces kuv mus nqa ces wb los nyob lub tsev ntawd ces kuv tsis xav nyob kiag li na. Ces lub tsev ntawd mas nws muaj yog peb hoob pw os, muaj ib hoob mas wb yeej tsis tso txaj rau, ob lub hoob ces wb tso txaj. Ces nws txiv txawm hais rau kuv hais tias neb tuaj tau ib lub foos hauv tsev na, vim hais tias no uas cov cell phone no lawv tshoj kim kim ces peb yeej them tsis tau, thiab no yog neb nyob qhov no neb cov phone twb tsis muaj signal zoo neb tau ib lub foos. Ces wb txawm hu rau company phone ces lawv tuaj tau tus niag foos hauv tsev rau wb. Ces wb txawm siv niag foos hauv tsev ntawd ces cas muaj ib tag kis ces kuv tus txiv twb mus rau tom hav nyuj los ces no kuv txawm hnov wb lub foos nrov nrov no ces kuv txawm sawv tsees mus teb lub foos, lub foos nyob rau tom kitchen. Kuv sawv tsees mus teb lub foos ces kuv txawm hnov lub suab foos hais ib co lus zoo nkaus kuv tsis paub thiab zoo nkaus neeg coob coob es lawv ua party qw qw na, qw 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 nphoo ntxuas xwb lauj. Ces kuv txawm xav zoj tias ab leej twg na, es tsis yog nws mus party xwb los ab sawv ntxov mus na twb yog party rau nws na. Ces kuv txawm muab lub foos khwb nkaus. Ces kuv txawm txias txias siab na, kuv txias txias siab ces kuv txawm hu caum nws tus cell phone ces nws tias dab tsi? Kuv tias koj puas tau txog? Txog lawm. Koj thiab leej twg na? Kuv xwb. Es ua cas lub foos hauv tsev nrov nrov es kuv teb muaj ib co neeg qw qw es kuv tsis tau luag. Ces nws txawm luag kuv, nws txawm luag kuv tias honey, peb cov foos ntawm no tsis muaj signal zoo na. Txawm hais tias cov niag foos hauv tsev hauv koj kiag los tsis muaj signal zoo ces tej thaum koj yeej hnov no nkaus nrov zig zawg os no rau kuv na. Ces kuv txawm siab loj zog rau nqe no thiab. Ces kuv txawm muab txiv yawg cov niag ntaub ntawv coj los mus zaum ua. Ces kuv zaum ua ces kuv txawm hnov zoo nkaus neeg taug kev tom kuv nraub qaum ntag. Neeg taug kev zoo nkaus taug kev es mus ib ruam ces pheej hnov cov floor nrov na, tab sis peb cov tsev ntawd mas peb tsis muaj basement no ces pheej hnov cov niag floor nrov ces kuv txawm lem fias mus saib ces kuj tsis pom dab tsi thiab. Ces kuv txawm xav tias ab kuv hu rau kuv niam es kuv tham tab sis cas cov niag foos no noj nas this loj loj es tsis xav hu thiab ne, tsis muaj signal zoo thiab. Ces kuv txawm kav liam lauj, ces ib pliag zoj ces cas kuv txawm rov qab hnov lub foos rov qab nrov na, ces kuv thiaj li mus teb. Kuv hnov lub suab qw lub foos hais tias kom pab, hais lus Meskas tias kom help help, hnov suab me nyuam yaus sib txuam pes ntxaws. Ces kuv tsis tau luag tiag li lauj. Kuv xav zoj tias ab, kuv qw tias dab tsi, hais dab tsi, kuv tsis hnov zoo li. Ces kuv qw qw ces kuv txawm muab foos khwb kiag. Ces kuv txawm teb hu rau kuv tus txiv tias yawg, koj los tsev lawm kuv tsis tau luag lawm. Kuv tsis tau luag es nram cov paperwork kuv muab nqa ua tuaj ua tom koj, koj los tos kuv. Kuv tias tsis muaj tsi, ua cas koj niam ntshai luaj koj na? Kuv tias koj los tos kuv ces koj los, koj tsis los ces kuv taug kev mus tom cov neighbor tod na. Ces nws tias ok, nyob twj ywm kuv mam tos koj no ces nws los ces nws los check tsuag tsuag ub no tsis muaj dab tsi, nws tias twb tsis muaj dab tsi ne. Ces kuv tias, Koj tsis muaj dab tsi kuv pais koj mam nyob mas. Ces nws tias nws tsis muaj dab tsi ntsis ntshai ces tag kis, tag kis ces kuv txawm hais no rau nws na, Koj mus saib nyuj xwb ces koj nyob, koj nyob es kuv yuav mus no ua kuv cov ntaub ntawv, kuv yuav mus hloov kuv cov ID ub no es kuv mus lawm es koj nyob na. Ces kuv pais ploj ntais lawm ib chim ces ua cas nws txawm sim hu kuv hais tias, Koj nyob qhov twg? Kuv tias, Kuv nyob tom chaw ua no license no. Tsis tau ua tas ntag. Kuv tias, Tsis tau, koj nyob twg ua cas rau koj? No kuv twb tuaj los. Koj tuaj dab tsi? Au no txawv txawv kuv tuaj lawm. Txawv dab tsi? Ces nws tias, Ub, txawv dhau lawm kuv tsis tau luag nyob. Ne ne ne, koj twb hais tias ua cas no yog koj hnov dab tsi thiab los? Yog tej zaum wb tau muab lub tsev ntawd muag. Kuv tias, Muag ua cas muag? No kuv fill tau tias lub tsev ntawd muaj dab tsi os. Ces kuv tias, Ne, kuv twb hais koj hais tias yuav tsev kom yuav tsum mus yuav ntawm ib tug realtor es mus xwb lub tsev no seb puas muaj dab tsi, koj puas tsis mloog kuv hais ne? Nws tias, Ok, kuv mam mloog koj hais tab sis kuv tsis tau luag lawm. Ces ub, thaum no ces nws tsis kam nyob li lawm ntag ces kuv hais rau nws tias, Yog ua cas? Ces nws tias, Kuv dhau plaws ces cas lub foos nrov, lub foos nrov ces nws txawm hnov ib lub suab tias pab no na, tus poj niam thiab ib tug me nyuam thiab suab zoo nkaus nyob rau tom nraub qaum background no nrov ces qw kom pab kuv xwb no. Es nws tsis tau luag li. Ces no nws ntshai rau nws tsis kam nyob es wb ob leeg yuav tsum mus no, mus mas thiaj kam nyob no ces wb ob leeg rov qab mus nyob hauv tsev tsis hnov dab tsi thiab. Ces wb txawm nyob lub tsev ntawd tau plaub lub hlis na, ces muaj ib tag kis sawv ntxov ces lub foos nrov nrov na, ces nws wb pw tom txaj os. Ces nws txawm hais rau kuv tias, Koj mus teb foos. Kuv tias, Koj mus teb mog, kuv tsis tau luag teb. Koj mus teb na. Nws ntshai kuv ntshai thiab no, nws yeej hnov kuv yeej hnov no ces sib hais sib hais, forget it. Ces wb txawm rov qab pw los, ces rov qab nrov nrov, ces nws txawm tias kom lawv wb ob leeg mus teb na. Ces lub foos ntawd ces yog lub niag txiv yawg muab rau wb, ces lub foos es peb muab tus ntiv tes mus kiv cov number na. Ces cov foos ntawd mas cov foos qub qub, lawv cov niag Meskas uas lawv nyob country ntawd mas lawv siv cov foos qub qub, cov khoom qub qub xwb ces coj los ntsaws txoj hlua xwb, txoj hlua tu ces ntsaws hlua xwb ces mus txog ces nws txawm hais tias kom kuv yog tus teb, kuv tias koj yog tus teb. Ces nws txawm txais nkaus lub foos, hello. Ces rov hnov lub suab qub ces nws tso plhuav lub foos ces nws tias, mus, wb mus. Kuv tias, tsis tau luag nraum zoov pob, tsis pom kev. Ces nws wb txawm rov qab los pw, ces wb tsis tau luag ces wb tsis tshua ces wb nyob nyob ces yog 7 moos tawm kaj ntug. Ces pom pom kev nraum zoov lawm ces wb mam sawv los txog, ces wb sawv los ces nws hais rau kuv tias, mus wb mus nrog cov neighbor tod tham sob. Ces nws thiaj mus ces neighbor tod mas nws hais tias nws yog tus thib ob ntawm lub tsev ntawm nws nyob ntawd na. Nws los nyob puag thaum nws los hluas lawm no na, ces wb los mus txog rau tom uas tus neighbor ces nws tsuas tuaj txhib txhib taws tau ib paug tawm thiab hwj txwv ntev ntev, yus ntsia yus twb tsis tau luag li no ces kuv tus yawm txawm nqis kiag ces kuv tus yawm txawm hais rau nws tias, hi, nws tias hi, kuv yog tus no nyob tshiab tod, kuv tsis tau tuaj hais hi rau nej. Nws tias, ok, yog peb muaj plaub tsib leeg nyob no mas. Ces kuv tus yawm txawm hais rau nws tias, es tus tswv ua ntej ntawd cas lawv ho muab lawv lub tsev muag? Nws yeej paub na, nws yeej paub tias ib tug ib sij los yuav ib lwm os. Ib sij los yuav ib lwm tab sis lawv cov Meskas ntawd mas lawv muaj muaj nyiaj ces lawv los yuav tau ces lawv rho nyiaj ntsuab xwb ces lawv muag thawm niaj thawm xyoo tsis poob los nws nyob nws ntawd li no na. Ces no uas nws txawm hais tias, lawv tawm lawm, koj puas paub yog ua cas? Kuv tsis paub es. Ces no kuv tus yawm txawm teb kiag rau nws tias, koj puas xav hais tias koj hais tiag tiag rau kuv mas? Koj paub na, nws muaj ib lub suab txawv txawv rau kuv tus poj niam wb hnov na. Ces nws luag luag ces nws txawm hais rau kuv tus yawm hais tias, thaum neb los yuav neb tsis no mus tshawb nram court housing lawv puas muab dab tsi dab tsi rau neb los? Kuv tus yawm tias no, wb twb mus xyuas ces wb, kuv kuj nyiam thiab vim kuv yog ib tug tub yeej loj hlob los rau hauv ib lub teb chaws uas npab nauj li no ces kuv yeej nyiam nyob li ntawd ces kuv yeej los txog ces peb los yuav xwb ces kuv tsis paub. Nws txawm hais rau kuv tus yawm tias, koj nyob qhov twg? Kuv tus yawm txiv qhia kiag lawv nws txiv lub zos rau. Ok, yog koj txiv yog tus no kuv paub kawg mas ces ntxawm no na. Lub tsev no mas puag thaum ub kuv los nyob no mas lawv mas los build tom qab no. Lub tsev no tus original owner na nws nkawd ob niam txiv laus xwb. Ces nws nkawd retire na ces nws nkawd los build tau lub tsev ntawm no. Ces nws nkawd build ob hoob os, nws nkawd muaj ob tug me nyuam na, ces nws nkawd tias nkawd cia siab tias nkawd tus ntxhais tuaj los yuav tuaj pw ib hoob, nkawd tus tub tuaj los tuaj pw ib hoob. Es yog tias muaj cov xeeb ntxwv tuaj los thiaj tau siv hoob ntawd no ces nkawd thiaj build peb hoob pw ces ib hoob rau nkawd. Ces thaum nkawd laus laus lawm ces no uas nkawd mus nyob tsev laus lawm. Ces lub tsev ntawd thiaj tseem tshiab zog peb cov, ho dhau ntawd ces cov me nyuam thiaj li muaj muag. Ces cov me nyuam muaj muag ces cov neeg los yuav yuav ces tsis nco qab tias tus owner thiab tsi na, ces nws thiab nws coj tau nws cov niam tub los nyob hauv tsev hauv. Nws muaj ob tug me nyuam tub, muaj ib tug me nyuam ntxhais. Ces thiab nws tus poj niam lawv los nyob lub tsev ntawd ces nws tus poj niam yeej tsis ua hauj lwm li, nyob hauv tsev xwb ces kuv tsis paub, tab sis thaum uas muaj qhov teeb meem ntawd ces peb mam paub tias yog dab tsi rau qhov tus txiv pheej yog tus ua hauj lwm rau nram nroog. Ces tus txiv mas yeej yog ib tug neeg ua luam li koj txiv thiab mas. Ces nkawd tseem hluas hluas na, nkawd lub hnub nyoog nyob li ntawm 40 xyoo xwb. Ces tus txiv txawm mus tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau tom casino. Ces tus txiv txawm tham tus hluas nkauj nyob rau tom casino ces tus txiv txawm yuav los muab lub tsev muag ces tus niam tsis kam. Ces tus niam find out tau hais tias no tus txiv tham hluas nkauj lawm. Ces tus niam tsis no kam muag lub tsev, tus niam ua teeb meem ces ua teeb meem ces cas muaj ib hnub ces nws txawm los hais rau nws tus niam tias nws yuav no coj ob tug tub es kom tseg tus ntxhais rau tso, nws txaus siab muab lub tsev ntawm ntawd tso rau tus niam thiab tus ntxhais no no. Ces tus niam tsis kam, ces tus niam tsis kam muab peb tug me nyuam ntawd tag nrho ces nws tias no nws yuav ob tug tub nws thiaj kam muab lub tsev pub dawb rau tus niam no. Ces tus niam no yuav qhov ntawd ces tus niam yuav tus ntxhais thiab uas no yuav lub tsev ntawd tsis pub muab rau tus txiv lawm ces lub tsev ntawd yeej pay off tag lawm ces tus txiv thiaj li los ua cov ntaub ntawv rau uas tus niam thiab tus ntxhais. Ces thaum lub sij hawm uas no tus txiv mus lawm ces xyov yog tim dab tsi hnub ntawd peb yeej pom tus txiv tsa ib lub tsheb los mus rau tom uas tsev tom na. Ces tus niam twb yeej qhia rau peb tias nkawd sib nrauj lawm. Nkawd sib nrauj lawm lub caij no no tus niam tuaj nqa kuv cov taws ntawm no mus rau los tus niam yeej hais rau kuv tias nws tus txiv khiav lawm, mus tham tau ib tug pog nyob rau tom uas casino tod. Ces nws los ua phem phem ces nkawd sib nrauj lawm es nws tuaj thauj taws ces nws yeej tuaj thauj taws ntawm kuv no. Ces tus niam yeej hais tias nws coj ob tug tub lawm mas nws kho siab heev tab sis kav liam ob tug tub ntawd pais ib ntus los nyaj los thiab. Vim hais tias nws yeej yog niam tiag tiag ces kav liam puas chawj, vim hais tias nws tus niam tsis ua hauj lwm ces twb tau lub tsev nyob dawb lawm ces puas chawj. Ces nws tus txiv offer rau nws tias ib lub hlis no tus txiv yuav muab li ntawm li 200 rau nws them nqi fais fab no na. Ces qhov dej ces yog qhov av xwb ces tsis muaj nqi. Ces no ua cas muaj ib hnub ces nws tus txiv txawm rov qab los rau tom tsev. Los txog rau tom tsev ces ua cas no pheej hnov ib lub suab phom nrov tab sis peb tsuas xav hais tias peb lub nyob rau koog hav zoov ces peb yeej tua nas tua noog, ces tsuas xav tias ntshe mus yos hav zoov xwb no ces tsis soj thiab ces ua cas ib me chim zoj xwb ces txawm hnov niag niam tais, pom niag niam tais thiab niag yawm txiv nkawd txawm tsav tsheb tuaj mus lawm lauj. Dhau plaws rau tod lawm ces kuv nyob no ces kuv yeej pom. Dhau plaws rau tod lawm ces ua cas cia tsis pom niag niam tais thiab niag yawm txiv nkawd lub niag tsheb los mus lawm. Tsis pom niag niam tais thiab yawm txiv nkawd lub niag tsheb los mus lawm ces no nws txawm tsav nws lub los mus los. Ces thaum nws tsav nws lub los mus ces kuv nrog nws tham ces nws twb tias, wb tsis sib yuav lawm tiag, niam tais thiab yawm txiv lawv tuaj nrog nyob lawm. Ces kuv tsuas tag li ntawd xwb ces ua cas niag niam tais thiab yawm txiv tuaj tab sis cas pheej tsis tau ib lub as thiv tom qab ces pheej tsis pom taug txoj niag kev no rov qab los. Tsis pom taug txoj kev ntawm no rov qab los ces no kuv txawm mus khob qhov rooj. Kuv mus khob qhov rooj ces ua ntej ntawd mas nws nkawd muaj ob tug aub mas tus aub pheej tuaj noj cuav zos ntawm kuv. Ces kuv los deb deb nroog thiab kuv tsis muaj nyiaj yuav qhauv thiab ces nws noj kuv tej nyuag qub zaub qub mov xwb ces kuv muab nws ntaus ntaus caum caum ces nws khiav lawm ces kuv mus txog tod ces ob niag aub tshaib tshaib plab ho lawv nyob niag tsev tsaus ntuj nti na. Ces kuv txawm mus khob qhov rooj. Kuv mus khob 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 qhov rooj, tsis muaj leej twg qhib. Kuv khob lub qhov rooj sab nram qab no tsis muaj tus qhib, sab pem tsis muaj tus qhib. Kuv mus qhib niag niam tais lub niag tsheb, yawm txiv tsheb cas twb tsis xauv thiab. Ces kuv txawm muab lub tsheb ntawd nyem nyem ke rau los tsis muaj leej twg qhib kuv thiab. Ces kuv txawm rov qab los rau tom kuv lub tsev. Ces kuv xav tias tej zaum lawv ntshai neeg ces kuv los ces kuv los nyob nyob ces tau ob peb hnub tsis pom lub tsheb los li thiab. Ces kuv thiaj rov mus txhua yam rov qab zoo li qub ces mus txog ces ob niag aub ces twb tsis nyob ntawd lawm no, tej zaum tshaib plab khiav lawm ces kuv thiaj los ces kuv thiaj los hu pus lis. Kuv los ces kuv los hu pus lis ces pus lis tuaj ces no ua pus lis mus txog rau nthaum lub tsheb nphob tsus, pus lis mus ces pus lis tsis pub kuv nkag mus. Ces kuv yeej nyob nraum no saib pus lis ces pus lis mus tsoo tau lub qhov rooj ces pus lis mus txog ces lub tsev tsw lwj ntxiag xwb. Tus txiv twb los muab tus niam thiab tus ntxhais tua tuag, twb muab cab mus rau tim lub hoob uas no lawv tso tso khoom, ho muab niag niam tais thiab yawm txiv tua tuag pov rau tom niag hoob pw. Twb lwj tag ces pus lis qhib qhov rooj qhov rai loj loj ces hu tsheb ces tsheb tuaj muab ev lawm. Ces lawv nug kuv na tias saib kuv puas paub tias yog leej twg dhau txoj kev ntawd ces kuv yeej hais ncaj ncaj tias kuv tsis paub tab sis muaj ib hnub ces nws tus txiv los, ces cas ib me chim ces niam tais thiab yawm txiv txawm tuaj. Ces tag qhov ntawd ces nws los mus ces kuv nrog nws tham ces nws tias nkawd tsis sib yuav lawm ces niam tais thiab yawm txiv tuaj nrog lawv nyob lawm xwb ces kuv tsuas paub li ntawd xwb. Es koj puas nco qab hnub ntawd yog vas thiab tsi lawm? Kuv muab suav kiag ntshe yeej tau 10 hnub no lawm. Ces ua cas dhau plaws qhov ntawd ces lub tsev tod ces no uas nws tus nyab thiab tus nus tuaj muab tu na, tuaj muab tu yuav muab muag no ces kuv tsis paub tias lawv puas ntes puas ib tug txiv na, kuv tsis hnov moo lawm na. Ces tom qab no ces tus nyab tus nus tuaj muab tu muag ces kuv tsis tau luag mus nrog lawv tham lawm, kuv ntshai ntshai ces kuv tsis tau luag nrog lawv tham ces tuaj muab hloov tag cov fluaj muab tu tag ces muab tiv muag no, muab tiv muag ces tsis muaj neeg yuav, tsis muaj neeg yuav ces tom qab no ces ib khub niam txiv los yuav thiab. Ces ib khub niam txiv yeej hais rau kuv tias nkawd ntshai ntshai rau qhov tias lub hoob ntawd lub tsev ntawd txawv txawv na. Ces nkawd mas nkawd ho txais nyiaj los yuav, nkawd txais nyiaj los yuav ces nkawd cia li rov qab muab tsev no pov rau bank. Ces bank thiaj muab muag pheej pheej yig ces ob niag niam txiv thiaj los yuav. Ob niam txiv ntawd mas laus thiab os. Ces los yuav ob niam txiv ntawd mas yug aub coob coob tag siab nrho ces ua cas nkawd pheej hnov hnov ub hnov no ces nkawd tsis xav nyob lawm ces nkawd cia li muab tiv ces kuv twb tiv tau ob xyoo twb tsis muaj neeg yuav cas neb ho los yuav lawm. Ces kuv tus yawm wb ntshai ntshai, ces wb thiaj los rau tom tsev, wb thiaj hais rau wb txiv yawg ces txiv yawg tias, Ub, pab tsis tau. Txawm li cas los neb qhov nyiaj yeej 100 txhiab nyob hauv ces nyob hauv na. Ces kuv tus txiv wb txawm muab tiv muag ces no wb tsis yog tias for sale by owner, wb no muab rau Meskas tiv kiag ces lawv tuaj saib lub tsev ntawm no ces pom lawv cov lus lawv teb tuaj hais tias lub tsev no lawv mus txog hauv muaj muaj dab. Lawv mus saib lub tsev xwb mas lawv hnov me nyuam yaus qw, lawv hnov khiav, lawv tsis yuav. Ces kuv thiaj hais rau kuv tus yawm tias, Yog zoo li no xwb ces muab lub tsev rhuav tso qhov 13 acre ntawd tso, wb mus caij lub mobile home los rau xwb. Ces kuv tus yawm txawm hais rau kuv tias, Ua li los ua, tso wb mus caij ib lub niag mobile home li uas 20 txhiab 10 txhiab tej ntawd cov niag qub qub ntawd los tso rau mas mam no yeej tseem zoo nyob es muab pov rau tod ces muab muag xwb tiag txawm tau nqi me ntsis los kav liam kom tau li 50 60 txhiab no ces kuv tus yawm wb thiaj pais muab ntiav Meskas tuaj muab tsoo pov tseg ces wb thiaj li nqa thauj lub niag mobile home kuv yuav 16 txhiab mus tso rau ces thaum kuv tus yawm wb yuav muab lub tsev ntawm no tso muag kiag na, ces daim av no thaum lub tsev mobile home no wb yuav muab tso muag ces thaum ntawd ces kuv txiv ho kam nug kuv moo los, kuv txiv ho kam nug kuv moo, kuv txiv ho ua kam hais tias tej ntawm kuv hais ntawd ces kuv txiv yeej paub tias dab dab yog dab tsi. Ces kuv txiv mam li ua tuaj ua ib qho kev cai rau nws, kuv hais kuv txiv tias tsis ua, tsis ua puam chawj kom kuv txiv txhob tuaj, rau qhov hais tias peb twb tsis tau luag peb thiaj li yuav muab muag lawm es kom kuv txiv txhob tuaj. Ces kuv txiv hais rau kuv tias, Me ntxhais, ua ntej neb yuav mus na, thaum kuv txiv find out tau tias kuv kuj los yuav tau ib tsev neeg uas tsis txom nyem thiab na, Ces kuv txiv tias ua ntej neb yuav mus tawm ntawm lub tsev ntawm koj mus no no ces me ntxhais, koj txiav ib co xyab ntawd es no koj hais ib co lus rau nawb kom lawv txhob caum nej. Es thaj chaw no yog lawv thaj lawv ib txwm nyob ces kom lawv nyob lawv no na. Ces ub tsis muaj ntawv lawm ces kuv txawm hais rau kuv tus yawm tias tsis muaj ntawv kom wb mus nram nroog ces wb thiaj tsav tsheb 6 xuab moos mus, ces thiaj mus yuav tau ib co ntawv los txog ces thiaj los mus muab hlawv rau na. Los muab hlawv tag rau ces ua cas tau ob peb hnub tom qab ces no wb muab lub tsev no tso kiag rau mov kev ces ua cas ib hnub dhau hnub tsis muaj neeg yuav, dhau mus zuj zus tsis muaj neeg tuaj saib ces kuv tus yawm tias tsis muaj neeg tuaj saib li, wb yuav ua cas? Kuv tias kav liam, nws nyob nws pem lawv mam tiv lawv muag ces wb tiv tau ob lub xyoo. Ces lub tsev mam poob ces thaum lub tsev poob kiag ces kuv thiaj lawv xyab lawv ntawv rau cov niag ntawd tias kom lawv nyob lawv thaj chaw ntawm no, twb yog peb yuav lawm es yog lawv xav tias lawv tawm tau los kom lawv yeej meem tawm mus es muab cov nyiaj no rau lawv. Tab sis yog lawv tsis mus los kom lawv txhob caum wb ob niam txiv, thaj chaw no wb muag tus tswv tshiab lawm, wb tsis tshuav nws nuj nws nqi, wb tsis tshuav dab tsi lawm. Ces wb thiaj los rov qab khiav los nrog txiv yawg nkawd nyob nkawd niag tsev ces kuv niag yawm tsis xav nyob kiag. Ces kuv niag yawm thiaj hais kuv tias kuv tsis xav nyob li ces no wb pais npiaj lub tsev yom. Ces kuv thiaj tias npiaj ces npiaj xwb. Ces thaum ntawd npiaj tsev mas tsis tau kim os, peb npiaj cov tsev peb hoob pw ntawd tsis tau kim ces kuv thiaj ua hauj lwm accounting rau kuv txiv yawg nkawd ces nkawd yeej them kuv ces kuv thiaj li los mus txais nyiaj ces kuv tus yawm txais thiab. Ces wb thiaj los mus npiaj tau lub tsev tam sim no na, tam sim no kuv muaj peb tug me nyuam thiab os. Tab sis kuv muaj peb tug me nyuam yog ntxhais tag nrho xwb tsis muaj tub. Kuv kuj los ua ib lub neej tam sim no kuv niam kuv txiv kuj hlub hlub kuv kawg. Kuv niam kuv txiv tuaj rau hauv kuv lub zos, peb txiv yawg lawv muaj muaj nyuj muaj twm, lawv muaj muaj tsiaj. Tuaj txog kuv txiv yawg lawv tua tsiaj rau kuv niam kuv txiv, nug seb noj tus twg ces tua rau xwb, nyuj los tua dawb rau rau qhov ntau dhau lawm. Ho peb niam pog yug tau ib co npua ib co qaib, yug qab vaj tsib taug xwb na. Lawv cov Meskas no lawv nyob maj pab noj no mas lawv muab lawv tej qaib tej npua mas cia li muab tiv ib tug li plaub tsib dua, cov npua ces ib tug 10 dua 20 dua xwb. Ces txiv yawg tuaj txog ces txiv yawg thiaj tias, pheej yig tau no txiv yawg yuav ces txiv yawg thiaj tuaj yuav tag 100 dollar cov qaib nqa mus noj. Peb niam pog lawv mas lawv hais tias nws tsuas yog ib co animal uas lawv ua si zoo nkaus tej me nyuam aub es koj tu ntxim hlub rau koj xwb na. Kuv mas tsis tswb quav qaib thiab, kuv mus ces lawv muaj muaj plaub ces kuv txhav txhav, kuv yeej tsis kam nkag lawv teb chaws ntawd li. Tab sis txiv yawg lawv mas lawv muaj nyiaj tshaj plaws tab sis lawv nyob tau lub neej qias qias neeg thiab lawv nyob tau lub neej uas zoo nkaus txom txom nyem. Koj hais txiv tias txiv muaj nyiaj npaum koj cas nyob tsev, txiv tias nyob no twb yog tsev ua cas nyob no thiaj kaj siab mom mas txiv lawv nyob lub neej li ntawd xwb mas lawv kaj kaj siab no txiv yawg na ces. Tam sim no kiag kuv cov me nyuam kuj loj tag lawm no, kuv txiv kuj tau thov txim rau kuv tus txiv wb. Thaum kuv txiv tuaj saib wb zaum ib zaum ob zaum peb ces kuv txiv thiaj li hais rau kuv tus txiv ntxawm hais tias kom kuv tus txiv ntxawm paub lus es kom hais rau kuv tus txiv, kuv txiv yuav rov qab muab wb 10 txhiab rov qab rau wb. Kuv txiv tsuas yog ib qho deposit hais tias kom kuv tus txiv hlub kuv xwb no na. Ces kuv tus txiv tsis kam yuav lawm, nws tias, no, koj twb yug tau ib tug ntxhais zoo zoo nkauj rau kuv coj los ua neej txog tav no, twb los yug tau kuv peb tug me nyuam uas kuv hlub tshaj plaws lawm ces kuv tsis yuav rov qab ces. Tam sim no mas thaum ub mas kuv txiv mas yog tus lawv ntxub tshaj plaws, tam sim no mas ntuj, yog tus ua vauv uas lawv nyiam tshaj plaws li. Mus txog rau pem Hmoob mas kuv niam ua tau ib tug kab yob los nqa los rau kuv tus txiv noj, ua tau ib tais fawm kauv los xub nqa rau kuv tus txiv Meskas noj. Ho lawv noj ntshav ciaj kuv tus txiv noj tsis tau na, mas kuv cov dab laug muab kuv tus txiv yuam noj mas noj quaj noj quaj noj quaj, nws tias ntshav li ntshav xwb cas nqos tau. Mas kuv cov dab laug muab kiag ib leeg poom npias mas nrog kuv tus txiv mas qw tsheej tsaug tsheej tsaug tsheej tsaug mas kom kuv tus txiv noj nqos. Kuv tus txiv noj mas kuv tus txiv ntua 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 kua muag si lawm. Mas lawv tha lais kuv tus txiv nkaus xwb tab sis nws los lom zem nrog lawv, nws ncawg ncawg kuv cov nus, tam sim nws ncawg kuv cov nus thiab kuv cov nus hais rau nws tias, peb tuaj tua nas, tuaj yos zoo nram koj na. Mas kuv tus txiv twb mus xyuas nws tej no tsev uas tua mos lwj tua nas tag li lauj. Ces lawv sib sib ncawg, kuv kuj zoo zoo siab tias thaum ntxub lawv ntxub, thaum hlub lawv kuj hlub. Kuv kuj los ua tau ib lub neej los muaj ib tsev neeg Meskas uas lawv muaj muaj nyiaj yom, lawv yog ib tsev neeg nyob tau vaj tsev phem tab sis lawv muaj nyiaj. Tau luag tej hais tias txawm ib tug neeg nyob vaj tsev phem los peb txhob ntsoj lawv rau qhov ntawd vim qhov ntawd tsuas qhov lawv choose to live xwb, lawv lub neej tiag tiag na lawv muaj nyiaj tshaj qhov ntawd koj tsis tau pom lawv tus account. Ces kuv cov me nyuam mas yog ib co me nyuam Meskas ntxim ntxim hlub mas kuv cov nus tab hais rau kuv cov nus cov tub tias kom tuaj tham phauj ob tug ntxhais mas lawv me nyuam mas lawv tias, koj qias neeg dhau kuv txiv, peb yog family, peb yog cousin xwb na. Ho kuv cov ntxhais los lawv tias peb yog cousin xwb peb tsis sib tham. Lawv hais no xwb lauj, mas tam sim no mas kuv tus txiv mas lawv hlub tsis hlub mas kuv txiv muaj dab tsi deb npaum no mas kuv txiv hu tias tuaj, tuaj es kuv coj koj es wb mus ua si. Kuv tus txiv tuaj txog mas kuv niam thiab kuv txiv nkawd coj mus ncig tab laj Hmoob xwb. Mas ntau zaus mas nws laj tau kuv txiv qhov kuv txiv mus kev qeeb na, los nws hlub hlub yus ces nws ua ib siab tos yus xwb, nws txiv yawm txiv xwb hos. Nws yuav tuaj xwb mas nws hais tias txiv koj noj dab tsi kuv es tuaj koj noj. Mas nws tua tau rabbit los kuv txiv kom muab qha, muab qha tau tej tug niag nws muab hlawv Meskas mas lawv ib txhia Meskas lawv noj rabbit os ces muab qha tau tej tug niag cuam coj cuam ceg mas muab nqa tuaj kuv txiv noj tib si mas kuv txiv qhuas tsis qhuas. Qhuas tsis qhuas hais tias sim no kuv txiv tus vauv mas thiaj txawj nrhiav cov qav kuv txiv noj. Tab sis Meskas mas nej txhob mus tso dag rau lawv tias nej yuav noj lawv cov aub, nej mus tso dag rau lawv ces lawv hu police rau nej. Kuv yeej, peb cov aub mas peb hlub li peb cov me nyuam na, ces kuv yeej hais kuv txiv tias nej tuaj txog na nej pom lawv cov aub coob coob nej tsis txhob mus hais lo lus tias nej xav noj ib tug, nej tso dag nej tsis noj. Tab sis cov neeg plaub hau dub peb no noj ces nej tso dag li ntawd na ces lawv muab nej ntes kaw, nej txhob tu siab. Kuv txiv tsis tau luag hais ib lo lus txawv rau nws cov aub li. Ces tam sim no kuv kuj tau ib tsev neeg zoo zoo kawg, kuv kuj tau ib tsev neeg tsa nyiam kuv tus txiv. Kuv muaj cov txiv hluas txiv laus Hmoob ib yam. Kuv cov txiv hluas los lawv hlub nws, lawv tias nws ib leeg xwb nws los nrog lawv nyob, los nrog lawv nyob hauv lawv lub neej. Kuv cov txiv laus los lawv hais ib yam nkaus, lawv hais tias nws ib leeg Meskas xwb nws los poob rau Hmoob lub neej ces lawv mam hlub nws. Lawv hlub nws na, kuv cov txiv laus cov kwv los hlub kuv tus txiv hluas, cov kwv los hlub kuv cov dab laug ntawm kuv cov nyab los lawv yeej hlub kuv tus txiv li mas kuv zoo siab tias kuv los nrog Meskas nyob Meskas twb hlub kuv tsis npaum li tam sim no kuv cov Hmoob hlub kuv tus txiv no na mog. Es kuv cov Meskas no mas lawv, kuv cov muam mas lawv hlub wb, thiab lawv hlub kuv cov ntxhais, thiab niam pog lawv mas lawv hlub kuv, kuv yog ib tug ntxhais mus nrog lawv nyob xwb mas lawv niam pog yeej paub tias thaum kuv nyuam qhuav pais mas kuv yeej muaj hauj lwm ua ces kuv tso kuv txoj hauj lwm xwb ces niam pog paub tias kuv laj laj mus nrog lawv nyob mas niam pog ib lub as thiv twg niam pog coj kuv wb mus ncig puag nram nroog mus rau xob mus kev no niam pog wb mus li. Ces kuv yeej zoo siab hais tias kuv tau ib tsev neeg ob tog neeg tib si, thaum ntej kuv tsev neeg ntxub kuv tshaj plaws thiab ntxub kuv tus txiv tshaj plaws. Ntsia kuv tus txiv mas nws ua ib tug dab mas lawv tias kuv cia yuav mus rau lub teb chaws es nyav noj neeg es kuv cia yuav mus rau pab nyav es kuv cia li yuav mus nyob hav zoov hav tsuag, lawv tu siab tshaj plaws li os. Tab sis tom qab no lawv paub tau tias kuv tsev neeg yog tsev neeg zoo mas ua yog tam sim no mas hlub tsis hlub. Kuv tus txiv mas yog lawv tus phooj ywg uas zoo tshaj plaws, yog kuv cov nus tus phooj ywg uas zoo tshaj plaws, lawv hlub tshaj plaws. Lawv yawm yij hais kiag dab tsi xwb mas lawv tias ok kuv mam ua rau koj na. Ho lawv hais kiag dab tsi xwb mas lawv yawm yij tias mus wb mus no thiab. Ces kuv yeej zoo siab tshaj plaws tiam neej no tus neeg muaj hmoo ces kuv yog ib tug no na. Yog li no ib tsoom niam tsoom txiv ib tsoom phooj ywg uas hlub thiab tshua, xws li zaj neej ntawm no ces kuv muab xaus li no xwb. Es vam thiab cia siab tias nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg nej tseem koom kuv cov neej neeg ua ntu zus rau yav tom ntej, peb mam sib ntsib dua.